Job lekhabu bung 25. Bildadin Pathien anga mihriemin thiem a chang ding thu a pawm nawh. Chun Bildad Suhi mi chun a dawn a, a hril ta a. Lalna le ṭitna chu ama kuoma chun a um a, a hmun insangahai chun inremna a siem a, a sipaihai chu iengzat hrim am an ni le, anni chunga chun a var chu a suok nuom a nih. Chuong a ni chun iengtin am mihriem chu Pathien hmaa chun mi indik ni thei a ta? Annawleh, nuhmeiin a nei chu iengtin am inthieng thei a ta? Ngai ta, thla khawm khin varna a nei naw a, arasihai khawm khi a mithmua chun an inthieng nawh. Mihriem chawkchawna lal chu a van thieng naw nawk zuol awm de. Mihriem naupa chawkchawna lal ni chu, tiin. Jobin Pathien chunghnungzie a puong. Job lekhabu bung 26. Chun Job chun a dawn a, a hril ta a, Thilthawtheina nei naw mi chu a va ṭhangpui nasa de, kut hratna nei naw chu i va sanhim nasa de. Varna nei naw chu i hril var a, hrietna indik tak chu hun tawk zetin i hrilfie a. Chuong ang kuoma chun thu i hril am a nih, nangmaa inthawka an thla hung suok tahai kuoma chun? Chuonga thi tahai chu tuihai le chutaka a hluotuhai hnuoia chun an inthin a. Ama hmaa chun Seol chu saruok ang a nih, sietna khawm chu silfen a nei nawh. Hmun ruok chunga chun hmartieng chu a kei phar a, leihnuoi chu iengkhawm ni lo chunga a khai bawk. Tuihai chu a sum sa takhai chun a fun khawm a, an rik lei chun sum chu an ek si naw a. A lalṭhungpha hmai chun an khum a, a chunga chun a sum chu an zamtir a. Tuihai chunga chun ramri a siem a, sun le zan tawp chinhai a le chun van sutpuihai chu an inthinin a halna chu mak an ti a. A thilthawtheinain tuipui chu a sukṭhe a, a hrietthiemna chun Rahab chu a sukkawi bawk a. A thlarau chun vanhai chu a cheimawi a, a kut chun ruolpui inlai chu a sun tlang a. En ta u, hi hi hman hi a lampuihai a ṭhen chau chu a na, a chanchin chu ei va hriet tlawm lawm lawm ngei de. Nisienlakhawm a thilthawtheina van inrum chu tuin am hrethiem thei a ta, tiin. Job lekhabu bung 27. Jobin thudik a hrilzie le mi rilo chan an zawt. Chun Job chun a thuhril chu a sunzawm nawk a, a hril ta a. Pathien chu a hring zing a, ama chun ka thiemna thu chu a lak hmang hri a. Iengkimthawthei chun ka hringna chu a rimsikna an temtir a. Ka hringna chu keimaa a um sung phawt le Pathien thuok chu ka hnara a um sung phawt chun, ka hmur chun fel nawna thu hril naw ni a, ka lei hin hlemna thu sak suok bawk naw ni. Nangni thiem inchangtir naw tawp ka ti cheu. Ka thi chenin indikna le keimaa inthawkin sie hmang naw ning. Ka felna chu det takin ka chel a, inthla naw ning. Ka dam sungin ka suongtuona chun mi sawisel bawk naw ni. Ka hmelma chu mi rilo ang hung ni sienla, keima chunga kaltu chu mi fel lo ang hung ni raw se. Pathien ngaisak naw mi chun ieng am beisei ding a nei leh? Pathienin a thlarau a lak pek pha chun, Pathien chun a khek ri chu a ngai ding am a nih, a chunga buoina a hung tlung pha chun? Iengkimthawtheia chun ama chu lungawiin, Pathien chu ieng lai khawmin a ko ding am a nih? Pathien kut chung thu hi inchuktir ka ti cheu, Iengkimthawthei kuoma um chu ip naw ning a. Ngai ta u, in rengin in hmu seng teh a, an leh ieng dinga tep lo mei mei in ni vawng el am a na? Hi hi Pathiena mi rilo chan chu a nih. Neksawrtuhai ro chan Iengkimthawtheia inthawka an hmu chu. A thlahai an hung pung chun, kawlhnam ta ding el am an nih? A chi thlahai chu bei ngawt chun khawp tawl naw ni hai. A thlahai chun thinain lem zo a ta, an nuhmeihai khawm chu sun naw ni hai. Tangka chu pilvut ang elin sie khawl sien khawm, silfen chu pilpawk ang elin siem sien khawm, buotsai chu buotsai sien khawm, mi fel chun sil pek a tih. A tangka khawm chu mi mawlhai chun insem an tih. A in chu aium angin a bawl a, vengtuin a sawlbuk a bawl ang elin. Mi hausa zalin a zal a, amiruokchu tho nawk naw nih. A mithai a hang meng a, ama chu a um ta naw a. Tuilien ang elin ṭitnahai chun ama a lak hmang ta a. Zankar chun thlipui chun ama an ruk hmang ta a. Sakthli chun ama chu a len hmang a, a fe hmang ta a. A hmuna inthawk chun a mut hmang ta a. Pathien chun ama chu peithlang a ta, hla naw nih. A kuta inthawkin thin thla dai a tih. Mihai chun ama chu kut ben khum an ta, a hmuna inthawk chun ama chu hnawt dawk an tih. Job lekhabu bung 28. Mihriemin varna a zawng dan. Tangkaruo cho suokna hmun chu a um ngei a, rangkachak sukthienghlimna hmun le. Thir chu leihnuoia inthawka lak suok a na, darsen ruok chu lungrawtuia inthawka lak suok a nih. Mihriemin thim an suktawp a, thimna ruom le inthimna lungsa muphai chu hmun hla takhaia chun a zawng suok hlak. A ram hluotuhai um nawnaa chun khur an cho a, a chunga fehai chun an theinghil a, mi hlatnaa an inkhai a. An inthen, an inthen a, hnuoi hi fak ding hung suokna a na, hnuoi ril tieng chu mei ang a nih. Chutaka lunghai chu safir lunghmun a na, rangkachak nawi chu a um a. Chu lampui chu chungleng vate safa mi chun an hriet naw a, mulukawlhai mit khawm chun a hmu bawk nawh. Ramsa ngeng takhai khawm chun an sir ngai naw a, sakeibaknei ṭium tak khawm chun a hraw ngai nawh. A kut chu lungpui chang tak chunga chun a sie suok a, tlanghai chu a bula inthawkin a phir let a. Lungpuihai lai chun tuiluongnahai a cho a, a mithai chun thil hlu tak chu a hmu a. An far nawna dingin tuihnarhai chu a ting a, thil inthupa um chu varah a hung lak suok ta a. Amiruokchu khawlam varna chu hmun hmu ning a ta, hrietthiemna hmun khawm chu khawlam a na? Mihriem chun a man chu an hriet naw a, mihring rama chun hmu a ni bawk nawh. Khur chun, "Keimaa a um nawh," a ta, tuipui chun, "Keimaa a um nawh," a ti bawk a. Rangkachaka inchawk thei a ni naw a, chun chu man ding chun tangkaruo khawm buk thei a ni bawk nawh. Ophir rangkachak le chun an hlutna hrilkhi ruol a ni naw a, safir amanih beryl lung hlu tak le khawm chun hlut inanga ngai thei a ni nawh. Rangkachak le hlim en chu an intluk thei naw a, rangkachak inthieng taka thleng thei khawm a ni bawk nawh. Tuikep lung amanih lunghlu khawm chu a hril ding a ni naw a, a nih, varna man chu lunghlu chung dai a nih. Ethiopia rama topaz lunghlu chun tluk naw ni a, rangkachak inthieng le khawm chun a hlut ang khata ngai ding a ni nawh. An leh varna chu khawtaka inthawka hung am a na, hrietthiemna hmun chu khawlaia am ni tang a ta? Mihring po po mithmuhaia inthawka thupa umin, chungleng vatehai kawla khawm thup a nih. Bohmangna le thina chun thuthang chu, "Kan pahaiin kan lo hriet a," an ta. Pathien chun chu lampui chu a hriet a, chu hmun khawm chu a hriet a nih. Ama chun kawlkawdawnghai chu a hmu a, van khup hnuoi po po hi a hmu vawng a nih. Hratnahai thli chu a pek lai khan a nih, tuihai chu inkhinain an khi suok a nih. Ruo sur dan ding dam a siem laia, van inrum le kawl inlep ta ding khawma lampui a siem pek lai khan, ama chun a hmu a, a puong ta a, a tung ding a, a nih, a zawng suok bawk a. Chun mihriem kuoma chun, "Ngai ta, Lalpa ṭi chu varna a nih, suola inthawka fe hmang chu hrietthiemna a ni bawk a," a ta. Job lekhabu bung 29. Jobin a hlimna hmasahai a hriet suok. Chun Job chun a thuhril chu a sunzawm nawk a, a hril ta a. Aw thla hlui tahaia khan um la ni lang chu aw, Pathienin a mi veng lai nihai anga khan. Chu lai chun a khawnvar chu ka lu chunga a var a, a var ring chun inthimna chu ka fe thleng a. Ka vanglai nihaia ka um angin, chuong lai chun Pathien pawlna chu ka puon ina chun a um a. Chuonglai chun iengkim thaw thei chu ka kuomah a um a, ka nauhai khawm chu ka sirah an um bawk a. Chuonglai chun ka kaiṭenhai chu bawngnene tui khala sawp a na, lungpui chun hriek vadunghai chu a min suopek hlak kha. Khawpui dai kawtkhara ka va fe suok chun, kawtthlera chun ṭhanghmun ka rem a. Tlangvalhai chun an mi hmu a, an inbie a, upahai khawm chu an tho a, an ngir hlak. Lal nauhai khawm chun an inbiek an chawl a, an kuthai chun an bau chu an hup a. Mi ṭhahai rawlhai khawm chu a hung reh a, an leihai chu an dang chungah a kawp ta a. A mi hriethai chun mal an mi sawm hlak si a, a mi hmuhai chun ka kuomah hrietpuina an pek a. Mi rimsi khek chu ka sansuokin, fahra ama ṭhangpuitu ding nei lo khawm chu ka sansuok hlak leiin, a malsawmna bohmang ṭep khawm chu ka kuomah a hungin, hmeithai lungril chu hlima hla sak dingin an umtir hlak. Felna chu ka sil a, chu chun a mi thuom a, ka felna chu lal puon le a lal lukawm ang a nih. Mitdel ta dingin mithai ka na, kebai ta dingin kehai ka nih. Tlasam ta dingin pa ka na, chun a chungthu ka hriet naw khawm chu ka zawng suok hlak. Mi suolha chu ka sukthliek a, a safak chu a ha inthawk chun ka keidawk hlak. Chun ka buzawla chun thieng ka ta, ka nihai chu ṭiu lung zatin sukpung ka tih, ka ti a. Ka zung chu tuihai chenin an zam a, ka zar chunga chun zan khawvarin daidaw chu a kur bawk a. Ka ropuina chu keimaa chun a thar a, ka kuta chun ka thalngul chu siem tharin a um bawk a. Ka kuomah miin na an daw a, an nghak a, ka thurawn chu ngaiin an to hlak. Ka hril zo chun thu an hril nawk ta ngai naw a, ka ṭawng chu an chungah a tla a. Ru nghak angin kei an mi nghak a, ṭhal ru nghak angin an bau an ka lin a. Anni ka nuisan a, an inring naw laiin ka hmel put hlim um chu an peithlak chuong naw a. An lampui ka thlang suok a, lal angin ka ṭhung a, sipai laia lal tak angin ka khawsa a, lusunhai thlamuongtu ang elin. Job lekhabu bung 30. Jobin a rimsikna thu an zawt. Nisienlakhawm tuhin ka neka naupang lemhai khawm chun nuizabura an mi nei a. An pahai ka ran ruol uihai veng dinga ka nui euhai khan. Anih, an kut hrathai chun a ieng chun am a mi sukhlawk ta? Mi an vanglai hun fe liem ta hi. Tlaksamna le ṭamna leiin an inring a, rausanna le sietna hmun thim thlaler ram chu an nawr a. Hna rimtui le hlobuk le lungzunghai chu an bu dingin an lak a, mihriem laia inthawka hnawt hmangin an um a, rukru rau ang elin an hnunga chun an khek a. Rum puk karahai le hnuoi kuoahai le lungpui pukahai um dingin hlobuk lai chun an khek a, zakthlai buk hnuoia chun an um khawm a. Invet nauhai an nih, anih, mi hmangna bohai nauhai an na, rama inthawk chun hnawt suok an nih. Tuhin annihai diriemna hla chu ka lo ni ta hi, anih, anni ta dingin ṭawngchang lakna a hmang ka lo ni ta. An mi pawl ser a, keimaa inthawka hla taka an ngir a, ka hmaia chil mi sak khum khawm an ma nawh. Ka thalhrui chu a sut a, a mi sukrinum ta a, ka hmaa chun insumna an sukbo der a. Ka changtieng panga chun mi dukdak lo chu a tho a, ka kehai chu a tawl hmang a, ka chunga chun a bohmangna lampuihai chu an inchun ta a. Ka lampui chu nasa takin an suksiet a, ka lungngaina chu hma an insawntir a, tukhawma an dang nawh. Tui inṭhe huk ang elin an hung a, suksietna chungah an intawl a. Ṭitnahai chu ka chungah a hung tlung a, ka ṭhatna chu thli ang elin an hnawt a. Ka vangneina hlak chu sum angin a fe liem ta a. Tuhin ka lungril chu keia hin bun thlakin a um a, rimsikna nihai chu ka chungah a tlung chi ta a ni hi. Zan huna chun ka ruhai hin a mi chip, a mi chip a, chuong natna mi chip, mi chiphai chu a ma ngai nawh. Ka natna hratna nasa tak lei chun ka silfen chu a hmelhem zo va, ka zakurieng angin a mi khup ta lem a. Dum lai chun a mi the lut a, vut le pilvut ang el ka ni ta a ni hi. I kuoma ka hung khek a, nang hlaka i mi dawn naw a, ka ngir a, nangin i mi en naw a. Ka chunga nunsie an insuo ta a, i kut hratna chun i mi hrem a ni ta hi. Nang chun thli chunga chun i mi dawm kang a, a chunga chun i mi inchuongtir a, thlipuia chun i mi tawm vel ta a. Nang chun thina le mi hring po po ta dinga inruota chun mi ṭhuoi i tih ti ka hriet si a. Mathei lovin sietna bawr chunga chun miin a kut pharin, a sietnaa khawm chun ṭhangpuina hniin a khek suok naw ding am a nih? Buoina tuok ta ding chun ka ṭap hlak a ni naw am a nih? Mi tlasam ta ding khawm chun ka lungril an rim hlak a ni naw am a nih? Thil ṭha ka zawng laiin thil ṭha naw a hung tlung a, var ka nghak zing laiin inthimna a hung tlung bawk a. Ka lung an phu hlawp hlawp a, a chawl naw a, rimsikna nihai chu ka chunga a hung tlung a ni ta hi. Nisa ni si lova em dukin ka um a, inkhawmna lai chun ka ngir dawk a, ṭhangpuina ngaiin ka khek a. Sihalhai ta dinga naupa ka lo na, simbuhai ta dinga ruolpa ka ni bawk a. Ka vun chu a hung dum a, keimaa inthawkin an khawk a, ka ruhai chu lumin a kang bawk a. Chuleiin ka ṭingṭang chu lusunnaah an chang a, ka theihle chu ṭaptu rawlah an chang bawk a. Job lekhabu bung 31. Jobin a thiemna thu a hril. Ka mit le chun thuthlung ka siem a, iengtin am nunghak chu mel ka ta? Chung Pathiena inthawka ka chan chu ieng am ning a ta? Chungtienga iengkim thaw theia inthawka ka ro chan chu ieng am a ni leh? Mi fel lo kuoma chun lungngaina tlungin, ritlona thawtuhai ta ding chun sietna a tlung naw ding am a nih? Ka lampuihai chu a huoin, ka kal chawihai chu a tiem vawng a ni naw am a nih? Chapo taka a kal ka chawi a, ka ke chun hlemna tieng a pen chun, bukna indik taka bukin min umtir sien la, Pathien chun ka ringumna chu hre thei a tih. Ka kal chawi chun lampui a petsan a, ka lungrilin ka mithai chu a zui bawk chun, ka kutahai chun kaidum hrim a um pal chun, mi intutir la, mi dangin fa raw hai se. Ka ra suok chu a zunga kar hmangin um raw se. Ka lungril hin nuhmei tieng a ngaisak chun, ka tuolbawma kawtkhar bula kân san bawk chun, ka nuhmei hin mi dang kuoma bu rawt sien la, mi dang chu a chunga bawk raw se. Chu chu thu se thei dâum tak a ni si a, a nih, roreltuin a hrem ding khawpa ritlona a nih. Bohmangna dinga kang hmang mei chu a ni si a, chu chun ka hlawkna po po chu kar phawi vawng a tih. Ka siehlawpa amanih, ka siehlawnu amanih chungthu ka ngaitha chun, kei le kan insukbuoi laiin Pathien chu hung tho ta sien la, ieng am lawng ka ta? A hung indawn fel pha chun iengtin am dawn ka ta? Sula kei mi siemtu chun ama khawm chu a siem a ni naw am a nih? Sula chun ama chun a mi siem ve ve ni lo am a nih? Mi rimsi chu an mamaw ka tosan chun, annawleh hmeithai mithai chu hlawsam dinga ka siem chun, annawleh ka fak ding chu ka khata ka fak a, fahra chun chutaka mi chu a fak ve naw chun, a tleirawla inthawkin pa kuoma angin ka chawm lien a, a nu sula inthawka kei chu ṭhuoitu chu ka lo ni ta si a. Silfen tlasam leia thi ding hrim hrim ka hmu chun, annawleh chu tlasam chun silfen a nei hlek naw chun, a lungril chun mal a mi lo sawm ta naw a, ka beramhai hmula ama chu suklum a lo ni ngai naw chun, dai kawtkhara chun ka ṭhangpuina chu ka hmu leia, fahrahai chu kalin an chunga kut ka lo inlet a ni chun, ka liengko hi dara inthawkin tla hlawl sien la, ka kut hi a ruoa inthawkin tliek raw se. Pathiena inthawka suksietna chu ka ta dingin ṭium a ni si a, ama ṭhatna bik lei chun ka tuor awm si naw a. Ka beiseina chu rangkachaka kân nghat chun, rângkachak inthieng kuoma chun, Nang hi ka ringsan tak chu i nih, ka ti chun, ka hausakna hi a hung nasat leia ka hlim a, ka kut chun tam tak a hung hmu leia ka lâwm a ni chun, nisa chu var taka a var lai le thla chu var taka a fe lai ka thlir a, ka lungril chu inruka hipa a um a, ka bau chun ka kut chu a fawp chun, hi khawm hi ritlona rorêltuin a hrem ding chu a nih. Chuong Pathien chu ka hlêm a ni ding a ni si a, keia mi theidatu sietnaa chun ka hlim a, annawleh ama chu thil ṭha nawn a hmu suok phaah kân sie chuong chun. A nih, a hringna ding ang ṭawng sie chu ditin, ka bau chu suksuol dingin ka phal naw a nih. Ka puon ina mihai chun a tisa saw ei nei naw chun khawp tâwk naw mei ni, an ti naw chun. Mikhuol chu kawtthlera chun a riek naw a, amiruokchu mikhuol ta ding chun ka kawtkhar chu ka hawng lem hlak. Mihai anga ka bawsietnahai chu ka ip a, ka ṭâng sûnga ka ritlona chu thupa kân khum chun, mipui nasatakhai chu ka ṭi a, sûngkuo inpawina chun a mi suklau bawk a. Ka to ṭawk ṭawk a, kawtkhar khawm ka suok naw a. Aw, ka thu mi ngaipêk ding hi chu um hai sien chu aw! En ta u, hi taka hin ka hming ziek a um a, iengkim thaw thei chun mi dawn raw se. Ka hmêlmain a ziek hêkna lekhabu chu nei lang chu aw! Mathei loin ka liengkoa put ka ta, lukhum angin keimaa chun khit de ngei ngei ka tih. Ka kalchawi ni zat chu ama kuoma hrilfieng ka ta, lal nau angin ama hnaiah feng ka tih. A ram chu ka chungah a khêk a, a changkuonghai chu an ṭap a. Chutaka rahai chu tangka boa ka fâk chun, annawleh a neituhai chu chutaka chun an hringna inhmang khawpa ka siem chun, bu man nêkin hlingbuk ṭo lem sienla, bu nêkin bûr ṭo lem raw se, tiin. Job thuhrilhai chu a tawp tah. Job lekhabu bung 32. Elihuin Job dawn dinga ân thiemzie a hril. Chuongchun hi mi pathumhai hin Job an dawnna chu an tawp ta a. Ama mithmua chun fel ân ti leiin, Ram hnama mi Buz mi Barakel naupa Elihu lung chu a sen ta a. A lungsenna chu Job a chunga a nih a hung ṭuong chu. Ama le ama chu Pathien nêkin thiem ân changtir tlat leiin, a ruolhai pathum chunga khawm a lungsenna chun a hung sa bawk a. Dawnna ding hmu suok si loin Job chu thiem naw ân changtir si leiin, Elihu chun Job kuoma a thuhril ding chu a nghak a, ama nêka anni chu a upa lem leiin. Chun Elihu chun chuong mi pathumhai baua inthawk chun dawnna hrim a um nawh ti a hmu chun a lungsenna chu a hung zuol ta a. Chun Elihu, Buz mi Barakel naupa chun a dawn a, a hril ta a: Kei naupang ka na, nangni chu upa tak in na. Chuleiin kân sum a, ka ngaidan chu in kuoma ka hril ngam naw cheu a nih. Upahai chun hung hril an ta, kum tamna chun varna inchuktir naw nim ka lo ta. Amiruokchu mihriema chun thlarau a um a, iengkim thaw thei chun a thuokin anni chu hrietthiemna a pêk a ni lem. Kum tam leiin mi chu a var chuong kher naw a, upahai chu an var vawng kher bik nawh. Chuleiin kei mi ngai unla, kei khawma ka ngaidan inhriettir ka tih, ka ti a nih. Ngai ta u, in thuhai chu ka nghak zing a, in thuhrilsanhai ka lo ngai zing a, ieng am hril ding tia in zawng sung po khan, a nih, in kuoma ka um zing a. Chun ngai ta u, nangni lai tukhawm Job thu hne hrim hrim in um der naw a, annawleh nangni laia thuhai dawn thei hrim in um der naw a nih. Varna kan hmu suok tah, ti hlo raw in ta, mihriem ni loin Pathien chun a namhnuoi a nih. A thuhai chu keima kal zawngin ân kawktir naw a, in thuhrilhai angin kei khawmin ama chu dawn bawk naw ning, tiin. Anni chun mak an ti ta a, an dawn ta hrim hrim naw a. Thu bau khat khawm hril ding hrim an nei ta naw a. Thu an hril ta naw leiin an ngir ṭawk ṭawk a, an dawn ta hrim hrim naw leiin ka nghak ding maw? Kei khawma ka dawnna chu pe veng ka ta, kei khawma ka ngaidan chu hril veng ka tih. Thuhaiin ka sip si a, ka sunga thlarau hin a mi tir lui a nih. Ngai ta u, ka sûng chu uoin hu suokna nei lo ang chu a nih, savun pêng tharhai ang ela pûk kawi ṭêp ding ang chu. Ka sawla dam huoina dingin thu hril ka ta, ka bau kain dawn ka tih. Ka hni cheu hi, mi tukhawmin mi a nina chu mi inzatir naw unla, mi tukhawm kuoma inpâkderna chu pe bawk naw ning. Inpâk tehlem chu ka thiem si naw a, chuong naw chun kei mi siemtu hin mi hmang vak rawi a tih.